Santir Bazar bwkhaktini MLA para Thakur Sora Rwngnokni nokhlao Tipra Mothani bodol habmani panda songchajakha. A salni bodol habmani pandao khung 60 nukhungni khorok 720 voter yaksi bodol tei BJP bodol yakarwi Tipra Mothani bana romphaikha. Borokno lamsogwi naharkha TTAADC haphangni CEM Purno Chandra Jamatia, EM Rajesh Tripura, Tipra Motha Salsibai hangkhorni Zonal Chairman Horendra Tripurano khobwi Tipra Mothani kubuni adongrok. 22 তারিখ কলসিতে যে ঘটনা, সেখানে অযথা আমরা তিপ্রা মথা পার্টি করে বলে এখানে আইপিএফটি জোট সরকার, বিজেপি সরকার আমাদেরকে অ্যারেস্ট করে নিয়েছে। আজকে এখানে উপস্থিত না থাকলেও আমাদের এখানে ব্লক প্রেসিডেন্ট Horo Mojundra Tripura, tini bono bo ang bari khakchangma hambai rio. Hinkhe bini loge o tongnai chini YTF ni Mahicharan Tripura, karon borok rok kwrwi phano boni mikhao tini rok program o tongo. ওনারা আজকে এই মিটিংয়ে অ্যাটেন্ড থাকতে না পারলেও ওনাদের মনে কিন্তু এখন ভেবেছি যে আমাদের গ্রামে এখন মিটিং চলছে। Ar bai chwng bono important ma rinai takhuro. Osuk mok bo tongo. Abo wngkha BJP ni na BAC chairman de. Bo bai srai srai khe kok sai pailaijak. Tipra Motha and BJP je aro bulai toklaimani jagao je wngmani tongkha, tabuk abono situation kwchang khaina bagwi chwng SDM bai kok samani pore pho abo kokno borok manrwkya hai se. Hinkhe chini borok আজকে এখানে BAC chairman Ashok mok, উনিও তো তিপ্রাসা। আজকে এই মঞ্চে দাঁড়িয়ে যে ব্যক্তি মগ ভাষা দিয়ে ভাষণ দিয়েছেন, যেটা নিঠুই মগ, তিনিও তো মগ, তিনিও তো তিপ্রাসা। তাহলে তিপ্রাসা আর তিপ্রাসার মধ্যে ফাইট করলে কে জিতবেন, কে হারবে? হয়তো অশোক মগ হারতে পারে, হয়তো নিঠুই মগ জিততে পারে, তবে is equal to minus Tiprasa, ঠিক নেই? তাহলে সেই Ha se nangnai taule, hani khe chwng larai khenai, chini ostittoni khe chwng larai khenai, chini bubagrano chini ostittoni panda larai khe chwng diyo chwng 19 dopha rok phai rinai, abo ero phainai rok hakcha hakcha ni phai mayo phaima bai bari khapang khakchang ma tongha. Mangmi hinkhe chwng tini buphru, khlai buphru khe tongdi tongdi kheno chini ha chwng kwma thangha. Abo ye chwng chini hano pherok mai mani panda se chwng chini bubagrano pa ma rinai. Eto bosor chwng bibhinno pro bibhinno rajniti khe ha. Arpor chike asi chini bubagra dikhe chini 19 dopha jatini panda waisuknai de tongnang sasi sanai gale. Waide waisuk chini bubagra dikhe. Kintu chini bubagra waisugo. Chini bubagra thino kwma kwrwi. Na rangni obab, na bini chathaini obab, na bini tongthaini obab. Arpor bong mami chwngno loge sangi to. Chini panda se, chini bwsantwini bobishyotni panda se. Chini ostittoni panda se bong chwngno loge sai tongo. Abo oi khapang wng chilaina chwng jotono, chwng joto se chwng bubagrano parilaina. Tawa Tripura Motha le hawang emon kaham nubak tor se chwng, chwngno se bikriya ma tongo. Tawale chwngno keha bo paini kwrwi. Je jagao klaro thangnai aro jagao se bwrwi rok pha khe nong khaio. Dorkar hwnkhe chini bubagra ni loge rimani panda chwng. Nangkhe thwi pho joto bahala khe rilaina, nangkhe chwng prai pho rilaina. Abo chini Tripura rajyo wale chini bubagra ni ostitto no chwng kaiye khuinangnai. Bo Tripura rajyo chini bubagra ni mungo chwng 19 dopha jatino thang hake chwng khe khuinangnai. Bini tolao tongya, chwng bini sakao se tongnai. Jemon Tripura rajyo Tripura ni borok, chwng tribal ni borok hinwi tong hangkhe bo hano chwng bino yaphaiya chini bubagra no pariye bubagra ni bagwi chwng tonglainai. Bo thaya thaini to thang hang hangkhe nrokno keha pho bera khuinang maya. Thang hani lama sukrao hi se kroi. Thang ha khe tong hangkhe chwng chini Greater Tripura Land mai ma le rauya. Abo ye chwng joto bwskang 2023 o chwng chini bubagrano parilaina. Bubagrano pariye chwng chini bubagrani last fight no chwng chini Greater Tripura Land twi khokye twi bina. Chini 19 dopha jatino chwng thangye twi bina. Tawa chwng hok somo hingma tongmo. Bo hok som sudu chini panda ya, chini bwsantwini bobishyotni panda bo se hok som wng tongha. Abo ye chini bubagra chwngno loge sanyo, jate chwng chini boyos le pai tongha, chini bwsantwini bobishyot jate kaham wngthok, kaham khe thangthok, kaham khe sikya maithok, kaham khe chole maithok hinye chini panda chwngno thangha hinye chwng sayo. Bing dal dal no sao chini. bubagrano, abo chwng khathaio chini bubagrano, mangmi hinkhe bubagra dikhe kwthar msi bai chwng malai yakho. Chini 19 dopha jatino aaj porjonto kehabo thangha khe twi maya kho. Chini 19 dopha jatino thangha khe kheye, krongha khe kheye twi mainai no ekmatro chini Maharaj, chini bubagra. Abo ye chini bubagrano tere chwng kuini mutwi krai riya. Bubagrani loge se parinai, thwi khe bo thwi lainai boha kheno, thang khe bo thangnai boha kheno. Arpho chini bubagrano se chwng plai khenai, chini bubagrano se boha sakani plai raja khenai. Nrok joto sakadi, boha chini ya na chini ya? Chini ha de? Boha bagra sbo? Chwng de. Ihang khe tma khini chwng bino sason khe rinai. Bohani khomota chini bubagrano yaphaiye, chini bubagrani twiphang bai, chini bubagrani naisimo bai, chini bubagrani khorang kwtwi bai khe se chwng baha khe khiye se thanglainai. Chwng kono jatini birodi ya, chwng kono jatino naislemoni kau ya. Arpho Tripura rajya o prothom sthai bosobas khe Tripura ni raja hisabe tongnai khe bo chini bubagra se. Chwng bini dal dal khe chini bubagrano sa tongha khe abo bini against o chwng thangnai. Arpho chwng chini bubagrano bini tolao tongya. Chini bubagrano chwng sob somoi chini khuk sakao tongnai. Chini bubagrano chini mwtai se. Chini mwtaino jodi keha hamya khe hang khe bini loge chwng 19 dopha jati thangha khe wngwi chwng bini against o thanglainai. Abono takhuk rang. Are, chuge tingo, Isor yang salu, Isor yang ngo mupong, kusu murung kiju Isor yang pong, jongja mung tosa chuge tosa, nukhong brai sa sai tosa be ngo. Jorama, ngo ma ekmatro mukti data, 2023 ma, bubagra netritwe ngo jate Greater Tipraland rahyo, ya sa semai tangra ho ngo, serapiara ho. Kusugo, rikhobare, ichiga no kusu pro kiju, bubagra long live, Tipra Motha long live, 19 tribe long live. Namaskar. Politics rok kisa khe tongo go. Ya krongo tosaro din din dukharare ngo tosaro je kono meeting misil lagir mrare meeting lomba line kintu ngo tosaro lomba line kolarom noi hoile meeting misil ma ngo tosa uibo kisa te politics yang kijum kisa rahyo. Ngo tosa tuju tulo hibo Maharaj ngo baphrote ekjon Ishwar. Maharaj le tongo uddar piaho. Jo Maharaj go ngo jodi songi pi chuge, ngo songi pi na chuge Maharaj go jonge ngo ningo akrom hi. Jorama last fight ngo ma, i last fight ma ngo Maharaj go tobo tara ho, ngo tosa kiju. Ngo ma samne 2026 ma demilitarization pro, luk gonana pro, luri ho indo indo labo. Chuge khabo, luri jong la khai khabo ngo ma. Seat pio bo lage ngo lu songkha chon noili ngo tosa. Chuge jong ke jo 2026 rika ngo 2023 nirbachon ma Maharaj alako shoktisali piamo ngo tosaro ekbar jate 2000 last fight 23 ma last fight piamo ngo. Ago ngo tosa ngo ma 19 ta tribe hire. Ago ngo ma shanti jiwa to pekha lali. Gondogol khuma phra khe ngo jacha lu, jacha riangsa, jacha murung mekre kularo.